Horas, sonarita yang meneliti tentang dalihana tolu. Dia domulana dalihana tolu. Parbinoton ni ala bata taring waktu kosmologi manang pembagian alam mengasah Arab do bangso na asing na maju songon bangso Mesir, Cina, Jepang, India do na asing. Jadi sian mulana mula menurut haba tahun nga adong dalihana tolu di bantuan perdingan bahasa nabuloni di otak ni manusia dalihana tolu ima taratur. Rap tubuh do taratur do so taratur. Molo taratur ima idok dihalakan ima idok order alona ima chaos. Jala menurut para ahli otak manang neuroscientist di ujung otak manusia adong do naso taratur manang chaos. Olo boi do muncul tiba-tiba jala kecerdasan seseorang mana boi mengorom naso taraturon do teratur dipadame dirina ima mengalah manalu ido asa sai di buleton di horong-horong manang dipergolakkan bonang sitolu boliton asa diingot manaluhon dirina. Jadi menurut kosmologi di Batak dungadong langit na pitutika asa pamura perdonganan asa mura taratur di padomuma langit api titikon tu ada aturan nima aturan de batana tolu ima di banua ginjang opung batara guru di banua toru manang di banua matian ima opung mangala bulan di banua tonga ima opung sori so haliapan. Ido mana adong dalihana tolu di otak ni jolma ima idok chaos.order taratur so taratur. Adong do di sonduban penjelasanna sian David Robson. Jadi sama bangsana asing dang marliana tolu alana sida dang tubuh sian daliana tolu alai sitongna tiap jolma tiap bangso lulu do ise ibu mulana ise inong mulana jala ido ondolanna soba marhula-hula lau malului dame jala memang ternyata daliana tolu gudang do menyelamatkan nguluni jolma siap hari. Contoh molo di luar negeri daliana toluan di dokmai triangle of life segitiga keselamatan. Molo sama gempa di lima sudut ni jabu disima marsugut asa unang honati paruntuhan ni jabu iba. Molo sama perbadaan di pukama pertuturan jemalumal rohan namuru ido alana sudah bangsa dilulu ido mitosna dilulu ise ibu mulana ima odolana mangalu musuna asa diboto dalam dame. Jai ima alana sai di bolit jolma di horkorongna manang di pergulanganna bonang situ lu boliton alana opung batara guru sai di simbol hojolma do bonang nabirong molo opung banua tonga sai di simbol hojolma do bonang na botar molo opung perbanua toru perbanua hamatian sai di simbol hojolma do bonang na merah ima ido bonang situ lu bolit bonang manalu bonang asa diingot pataluhon dirina asa diboto mangorom dirina asa diboto mardame. Jadi isi mana perjolo mardaliana tolu di haba tahun ima buruni opung batara guru perbeno ginjang ima opung si boru dia parujar namuli tu paribanna opung si raja odap anak ni opung parbanua toru parbanua hamatian ima anak ni opung mangala bulan jai opung si boru dia parujar ma dohot opung si raja odap mana menurut ton opung si raja Batak. Jadi alat tubuh nasida di bagasan dalihana tolu di bagasan hataraturon ido alana sai adong jojo mudarta jojo tundita lau maralihana tolu lau asa somba hita marhula-hula talului dame atau taluhon dirita elek marboru jala marsaur hita ima mana mardonga tubuh jala mardonga mahita ima
sihal-sihal talului dong mata. Botima. Melatih dia menonton video on bangsa yang besar dan maju memegang teguh adat dan budayanya. Songon hara Cina, Jepang, India, Korea dohot na asing song-song ni mandohot bangsa Batak. Ihok mahita di adat dohot budaya tak mata tu horas.